Kaijak puro rang poisa mane khunui roi bo tei bo bwkra bari yakiba bini sasuralni borok rok tei bini bwsai mane khunui rang poisa burung mani bo even scorpio car rok roi kai rohorka phiaba borokni lob thakliya o lobni bagui deluno bihikno satok pitok phiaba kai rohor paiui bwsukle buma bwthar rohorui tongnai bwrui kaijak thanai bo lachio amhai ke sannani bagui san bo rohoro phiaba amsike sano bo bini sanna pono sanragya ongui thango tei a buma bwthar rok bo rohonna pano rohonmania ongui thango amsuk hingke norok to saino manna kaisa scorpio car ni dam bwsuk wngna hinui tei amoni bisingo full furniture rohorui kaio tei mani khunui rangchak rijak rang rok bo amsukno rohoro phiaba o bwsai tei bini nokni borok rok buma bwthani lob thagyani bagui tini bihikno sokgwi kwthangno pra khlaiui bwslani bwskango bwtharka omo kahani wngkha real gotna gotijak thangnai salni belai viral ongui tongo o video rok baksa nogui mankhana tei baksa nogya phano ongui mankhana je aropi khlainai rok eba kheba je bono torture khlainai bwsai tei bwkra amoni logi tongo bibi tei kwbangma bini nokni borok rok tei bwsaino hingke to romoina ka phiaba bwkra hingangke tabuk phano romjagya kho borok tabuk bo pharar ongui kharjak nokni kirijak laiui tabuk hingke phiaba borokni bumungui kwrak khlaiui FIR swijak tei kwrak khlaiui case rok rwjak police rok tabuk bo borokno naituklaino tonglaikho tei naitugui tiklaina hinui swmai tanglaijak omo haike bwrui kaijagui twlangui kaham kwrwng khlaiui phiaba kwthuise ongkhorsiwo mani khunui lobni bagui oboni kuni kesaro bongni walaimani video clips rok bo kwbangma no nugjagui phai tongo social media o aste török kaisa video hingangke bini bwkrajak tei bwsai o bahamjak yakheba o bihikno bui tongo khoroknui khlaiui tei omo hai situation eba kheba omo hai gotna gotui tongma jorao o bwrui bini bibi ar jagao involve tongo tei bo obono tüiui kono khlaimania bwrui ongui aboni bagui bo video ti sama nogui o bwsai rang lo bibino porjonto yakti sanani naikha tei video ti saitong phuru dam kirikha bini buaijongno tei bwsanamdi video hinui tei omo hai video dongmani yagulo tei kaisa video haino hai ongkhorui phaiphio je kaisa jagao horbai swngjak sara dehai khoroksa bwrui sirini hoite chirigui ongkhorui phaimani phatar digio nokni simi a video clip rok amsiki kirima sincha YouTube guideline dogo amorok support khlaya aboni bagui norokno ang phunogui mandia phiaba amo nongmani yagulo ang bo belai kheno wanakha amsukde rang poisani lob wngkha rohori bo okpunglia charibui bo okpunglia amsuke lob 10 din swkang bongni parao no wngkha panchayat meeting bini relatives rok sawai khonarika borokni parao no o bulai toklai wngmani bagui harassment khlaijakmani bagui torture khlaijakmani bagui panchayat kaisa bichar thumka tei o bicharo kwbangma kokno sajakka panchayat ni borok rok bai aboni yagulo kheno o panchayat bichar wngmani yagulo o nikini bwsai bipin rang poisa lob omo belai kheno apron hoite mogjak tei belai kheno jolijak next time o nayanani ni panchayat rok tamo khlaiman hinai jolijak tei sakha bihikno tamo wngkha pura mamla phaidi hingke khonalainai puilani simi rubbas gao tongnai khoroknui bibi bahano borok khoroknui no kaisa parani khoroknui chelabai kaijakha bibi bahanok rohit tei bipin bai paragana gini ni nekbor ni borok rok sawai khonarika puilani simi no borok rang poisa rohor joto full furniture rohorui kai rohoka phiaba koekdin yagulo hingangke o bwkrani rang poisa lob wngma bai bwsai rok te bo torture khlaika te rang poisa sankha निक्की बहन का बेटा है जो उसके बिना एक पल भी नहीं रहता उसने ये सारी चीजें आंखों से देखी थी अभी आपने क्या देखा था बताना बेटा मम्मा के ऊपर पहले कुछ डाला फिर मम्मा को चाहता मारा फिर लाइटर से आग लगा दी थी
Amsek lak lak kuti kuti kai rohaman yagolo te sarang puisa sana ni bagai hingang ke lasi jagote omo hai ke kosto soi tongman yagolo kheno bwsai rok te bo buo te bwkra bo ar jagao involve tongo borok bo satok pitok khlaimani jagao bongni dehejo kaijak phuru kaisa gari te bullet rok bo kai rohorka gari hingeng kito scorpio nongno sawai no khnari kana te bullet omo bwsuk dam dam ni norok bo saimanna te aboni logio rang borhoro rang chagri chak teri chom mani khni je furniture tongmani joto kai rohoro amsuk rang rohoroi rang puisa rohoroi gari bike rohoroi kai bo aboni yagulo bo te 35 lakh rang dabi khlaio bwkrani thaniwo nikini bini bai kanchan sawai khanarika budbarni horo kanchanni logibo bini joto poribar miliwi bono belai khino satok pitok torchar khlaika hinai te amtui jorao bini sago petrol lok roklai laika pal pal khaite horbo musung rikha obosai amabo lighter bai kanchan bini no gane gini borok rokni help no sanai bono kuno mote khlai o khamjakno no greater noidani kaisa hospital o borti khlai reikha serious belai khino serious ongoi thangmani bai bono teisa haino hai Delhi ni hospital o refer khlai reoi rohorka te ar jagao treatment reoi tongma jorao no nikini langma chonani nangkha ordek mordeko full treatment reoi manliya obo theibai mani yagulo te kaisa haino hai kotor khulasa ongnani nangkha je theinai bwsla joto kok luklai saka lukrokni bwskango te camera bwskango joto kok kubui kok sawai khanarikha jepura theinai bwsla kok kubui social media o faino jagoi saka o kok belai khino kubui kok saka te belai khino o video rok viral ongoi thangkha je kaptotui o cherai sawai khanari mani amsuk chikon chasa tutui वीडियो बसराई सराई न सवाई मांग पहले स्विफ्ट डिजायर की थी स्कॉर्पियो शादी में दी थी उन्होंने मांगी थी स्कॉर्पियो में चाहिए स्कॉर्पियो दी थी कभी बिटिया से बोलता है 1 लाख लेगा कभी बोलता 2 लाख लेके आ क्या करता था वो घूमना लड़कियों के साथ मजे लेना शादी को 7 साल हुए लास्ट टाइम तो बात हुई थी आपने क्या बताया था उसी टाइम हुई थी जिस टाइम मेरी बेटी जला के मारी है 5 मिनट पहले बात हुई है ये बताया था कि मम्मी आज ही आजू मैं मेरे को मारेगा ये उसने तो बिटिया बड़ी बेहोश हो गई नीचे ऊपर ले जाके बिटिया के ऊपर केमिकल छिड़क कर मार दिया गाड़ी वाड़ी की मांग करता था बाइक वाइक भी बुलेट मांगी थी बुलेट मांगी थी बुलेट भी दी थी इसलिए दी थी एक बिटिया हंसी खुशी रहे अपने घर में ऐसा थोड़ी ना होगा सबके साथ मारपीट Nareka je bini bufa bini bumano bini mokol ni bwskango lighter bai sogwi bwthar kahinai Police rok kanchan ni bwsai tei nikini bwsai joto paribar no tui 4 jon no tui bongni upora case rikha tei borok joto no romna ni bagai police rok bo chaitok laino tonglayo tabuk sukjora aboni yagolo police rok bipinno bo romina harkha aboni yagolo kheno nikini justice na ye joto panchayat ni borok rok police station na thangoi bachakha justice nango tei bono je batharnai amhaike torture khlainai rok no फांसी साजारिना नांनाय हिनै डिमान्ड खालायखा तै जास्टिस रक सानलायखा अमरतै पुलिस रकबो कतर कारवाई खालायनाय हिनै साखा जत लोकरंनि बस्कांगो तै कोराक साजा एबा किबा कोराक माजारारि बनो साजा कतर रिनाय हिनै साखा aboni yagolo kheno oko khanamani yagolo gramin tei panchayat ni borok rok kisa nila ongkha tei borok janjan nogo kifilai thanglaikha Thangnai Shanibaro Nikino sokgwi bwthar mani mangpili video ro social media Instagram Facebook Twitter rogo kwbangma jaga no belai khino viral ongja te omonotoi social media rogo bo jotoni ustario no justice hinai salaija joto no nikini bagai justice sanlaika school ni borok ongthong teacher ongthong panchayat ni borok thong gramin borok thong hakchal borok jora teibo bini bagai justice sanlaika Hingke norok omo hai borok ni bagai tamo justice nainani muchung joto kesa comment khlai sapaidi te norok o kwthangoi sokjakmani video nainani muchung naina hangki comment khlai sadi norok no ang video rohornai